والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم ومجد على حبيبنا وشفيعنا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Angku bapak dan saudara kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Wajiblah bersyukur kepada Allah. Allah yang Maha Kayo tampaik maminta, Maha Tinggi tampaik bagantuang, Maha Kokoh bakeh basanda, sandaran makhluk saalamnyo. Salawat salam ka Rasulullah, Nabi tarakia akia jaman, tampaik maniru manuladan, baiman cukam ka tanah, tauhid taunjam ka pitalo. Sajangka duduak tak bakisa, satampok tagak tak bapaliang, demi tagaknyo kalimat la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Usikum, diwasiatkan kapado angku-angku, apak-apak ambo, hadirin saudara kaum muslimin, wa iyaya, dan kapado ambo yang bakhutbah, bitaqwallah, bertakwalah kapado Allah, bertakwalah kapado Allah. Oleh karano sangaik pantiangnyo wasiat takwa, mako kapado awak jamaah hadirin kaum muslimin Jumat yang berbahagia, ijan tunduakan kapalo, jan sampai mabuak, apo lai takantuak katiko wasiat takwa disampaikan. Oleh karanonyo, tagakan kito punyo kapalo. Rasokan kalau awak dakek dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, untuak wasiat takwa kesempatan Jumat yang singkat ini, marilah kito tadaburi firman Allah. Pertamo, surah Ali Imran, ayat yang ka-185, Allah berfirman, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tiok-tiok yang bernyawa pasti akan mengalami maut. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Dan hanya saja balasan yang sempurna adalah pada hari kiamat. "Faman zuhziha 'anin nari," sia-sia yang Allah bebaskan dari api narako, "wa udkhilal jannah," dan Allah masukkan ka dalam sarugo, "faqad faza," sungguh mereka beruntung. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dan tidaklah kehidupan dunia hanya permainan dan senda gurau. Yang kaduo, firman Allah di dalam surah Al-Anbiya pado ayat yang ka-35, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tiok-tiok yang banyawo pasti akan mangalami mati. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Dan kehidupan, kebaikan dan keburukan adalah ujian untukmu. "Wa ilaina turja'un." Dan kepada Kamilah, kata Allah, tempat engkau kembali. Yang katigo, firman Allah di dalam surah Al-Ankabut, ayat yang ka-57, Allah berfirman, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tiok-tiok yang banyawo pasti, pasti akan mangalami mati. "Tsumma ilaina turja'un." Kemudian kepada Kamilah kamu akan dikembalikan. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Bicara masalah mati, nyampang tibo saruan Allah, aja capek sampai paminto, umua lah tibo di jangkauan, digua tabuah tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang, suruik ka tanah nan sabingkah, nan mati ndak bisa kito indai. Mati itu tidak mensyaratkan tua, tidak mensyaratkan sakit, tidak mensyaratkan stroke. Betapa banyak contoh keadaan yang kita hadapi tanpa sakit, tanpa tua, tanpa stroke. Kalau ajal tiba, "Idza ajaluhum la yastakhiruna sa'atan." Ndak bisa minta tunggu sesaat. "Wa la yastaqdimun." Dan ndak bisa lo minta dimajukan. Oleh karenanya, hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah, mako takwa itu ingat akan kematian di antaronyo. Karena orang yang paling cerdas itu adalah orang yang selalu dan senantiasa mempersiapkan diri menghadapi keniscayaan. Apo itu? Adalah kematian. Mako paralu kito ranuangkan. Katiko itu, angku-angku, angok awak taraso sasak, mato kalok, pandangan kalam, babintang-bintang pancaliakan, sagalo sandi taraso ngilu, ngilu tak kama ka diubek, sakujua badan taraso ramuak, batang tubuah mangaleteh. Malekaik mauik datang marupo-rupo nan sulik digambarkan, mambukak kabek nan tabuhua, kabek nan urak-urak ungkai antaro nyawo dengan badan. Kalau nyo sakik, dikatokan sakik nan sungguah sangaik sakik, sakik tak sia ka bayia, sakik tak kama ka diubek, raso di kulik iduik-iduik, raso di tabeh parang tajam, bak tabeh baribu kali tabeh, di mato mariah mato padang. Indak ka mano ka manggapai, lua ka Allah pagantuangan. Bahkan raso diguluang-guluang ombak, diampeh riak jo galombang, kilek patuih ujan basabuang, sudah mambubuang di hanyaknyo, makin ramuak rasonyo badan. Ndak lamo sasudah itu, lamo tah bara wakatunyo, dari jauah tatitiak cahayo, cahayo titiak takijok-kijok, kini samakin nyalo juo, ruponyo itu nan kito tuju, kakianlah badan dibaoknyo, badan ringan bak raso kapeh, malayang malayok-layok, masuak ka awan nan bagumpa, taruih maluncua masuak kabuik, kamudian hilang, lanyok, tibo di ranah tak batantu, atau di rimbo tak batuan. Bapisahlah nyawo jo badan. Katiko itu tabujua mayik tangah rumah, nan awak bayangkan itu badan awak. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, satundun jo aia bungo, kamudian dibaok mayik ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang solat ampek takbir, doa dibaco pangabisan, dijujuang mayik ka pusaro, tibo di pusaro digoleangkan, bakalang jo tanah nan sakapa, dibateh jo papan nan sahalai, tatagak jiluang nan duo, badarun tanah pusaro, tibo malekaik pai batanyo, usahkan tanyo ka tajawek, usahkan dakwa ka tabandiang, karajo di dunia nan takana, lai bara baru amal ibadah awak. Oleh karano bulan kini adalah Rajab, kesempatan bulan haram, memperbanyak amal ibadah, memperbanyak bekal menuju kehidupan yang abadi, yaitu kehidupan akhirat. Fa'tabiru ya ulil absar, la'allakum turhamun.